oboseminga na kibawanete bachake biashara bya mitumba inki batakire bakore kobwate chiri busta na 500 asema matefi mitumba kwanyorire karoboto kire number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'umusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia gose kogendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amarokerero y'abaibuli Otter Studios. Wata. Nangwar maboli. Era bero kai procurar cosas de matrimonio na base ali que nyambi tata kira ku na samu zirwa ke bia shori biandi. Horo musafi kaka akiusoro. Obe. Na tera rocha bula esa busu lakina be. Njembe yande. Mugaso yongwete bisino mugaso bisineri birera lakini yonde na. Lakini ataka ukoboni kyo kwete kero mugaso ko kubeke de chianga mabote. Nakigwa wale. Tusenaki. Tuko ngati tesio roli. Koragere. Koragere. Ngikwaro. Ndito. Ndiaso. Ngabore biya. Nyenyebere tatu ko sangere ko ri biya ri. Twaro mbugu murongi. Yo ndinacha. No. Kwamboka. Kwamboka uchi. Garogo. Take that. Fine. Garogo. Ara. Igalo. Nyumba. Acha chinsa. Kikyo gukora. Nekingi kumanjira bere ga tari ngambobe. Tari nganta takete hayiranira kiri kono bakiga tumajini bitina ndokora. Bano gusante yaberere arenda arakwana no yondi achata muteri. Aya kwara ko genda no. Gwangtar ko na mata ta ma. Ni tu yondi no rali. Ki. Ono kirona abo mai ko biya mboli ngaki omoeri nkumanya wale. Gana mai wona no ni gangu chara rusiku ne mete. Ando yonde chaka to ngangi to bisono yori na ko mata ngatu bisomo kai. Ano njago sena sin como ser. Wasuni como ser bona. Antebi motigabe ke chibagi arana kwa no yondi amakuira. Sangabyo jita. Jibuna kwa ganda mabangu. Ake bachinza bisine meronge to yona ngochi. Mambire nyore wana no yondi gangochi. Bona ngajako rusio yondi amukwani. Njari tumaiti. Lakini kusenkwenda. Hande ko bunwaro mwali wa bahongaski. Lakini kwa mparo ra yaro. Nje ntarana rano beta kutuma. Ego to yaro na. Nje ko sina yaro ingi ntarara. Ko tarara je sara no kwane. Na tona ko binyoga na ya. Lazima kumnyoka na kucheo ba kumnyoka ni bakoroki. Tona makong na ito talaga sokis katika inte makaki. Ito bisema. Sawa era ku. Tona zangi na wera yo ndi tu kurinde ga. Nyana era kwa terere na tuaro juwa.
gaji. Nataka kumayanga. Ndio kwamba kwa ayo. Ndio kana tata. Teto wacha kirengana ngango bisomo mukawande. Tato ino mode nene wa kaira bana. Mami, hivi ndio ya siku tu. Ndio sisi. Alafu bwana utoko ndio hicho basi ni chukumini. Matinana. Wandi nikuchapanda kwa. Sabiri sikieni ndio kuruga ile kuchiari. Bwana ukurusika abuka. Mama na nume tevin kitarasi. Nje na aspeti ngora. Mpono kongiri hivi. Senero anti to gochi gochi. Sika bwara basi. Usi wangu hivi ndio choka mwana. Sabi to go sambira chibando hivi. Ayo karansta. Yakona leo mwana mino igo. Bwana ile mama ingia wiki na sasa tutakwenda tu tumesa mbele. Esa mbele ngakitoro chine tuking komo bwat. Wanje tali. Anya mosoro na goto me bitina na goto yet. Oni nige kwa. Etango gochia. Etago cheisarasa. Ngakyogo chayo ndibo. Akiboire. Waigi. Ngakyogo to kora to kwani boronge. Kingo kwaneti. Ya. Etago chia. Ngakyogo cha bobe igore. Abana bao na abaibi. Ya bana koiba. Obiso oyo nasambalira na abaibi. Bana koiba ayo mwana omuntu chakora malera bana baiba. Ando kale kungakira chinko bigo. Ya bana koiba. Bana koiba. Yakuba ngacha. Ntango chibesa mwebe. Ukanga. Chibesa and my documents. Ngai tuku irangu. Nda timboli kabe. Ntango chibesa na documents mwebe. Bwana no yibita usiniche na yibite. Ngai tuku ile binte byangu. Omonto orabo moibiri nukatie oyo otari korra borongo. Aye no moibi. Ngai kwa bibege tenga acha kuiba kuruwa rangu. Okotaba ngani che na yibite ngai kuira chi document. Kwana ngona abana bao eruga bako igutinga chiku. Chi document bana gesara gesa. Tinda ndiko gechikwa. Bora ni angongora. Sabiri kwana gochimwa. Monge documents ya chibesa ya. None murangu time tuko sina chinchi none rangi. Jina none ren tuone kumira na none ren ama. Nganya kusamate igonta nyonya kwenda. Kolera mole. Bori ngono so koro gosaka te gose tuaru none giti. Kolera mole. Kolera mole. Piga magoti hapa chini. Piga magoti hapa. Mwanangu chini. Tuipete kwere ndia. Ngoibete chibesa na documents. Chibesa ile ngana nenge kwa chibeke tayo mwibia sitikuira. Ngokuira nelimo. Benanza. Nkonga mole chibesa na woni ka gosembora. Chibesa chibani. Sis, kinsa kikiri kuwaniga. Ile ngati chibesa ngo. 10,000 and my documents kurunyumba. Ndango. Leta haraka bwana. Weka hapa. Sawa nyumba nyana mu bisete. Ndango. Ango bona kai koira chi Sambali ante bintu byane. Kai koira bitachi kondi kagasi. Ngayina yora ali kugochi. Rene ungenjogo Nkayogo chikonyiku. Ndango documents yana. Ango nditimba bintu byao. Can you bring the documents? Ngayitira. Kwambuka nwani ngiri kuri musuru lero chitakaira. Orolyo. Kwamuka kiyoyo. Mokao tarenge kali musuru. Moka neki. Uchanuri. Kwamuka nwara utali gokwana. Ndi kwaroje kwamba. Obeira kene kwaroje. Bana kwambuka bere musuru amatukabere. Amatukalenga. Abere neri yana tato. Dede kuchika Njoko moja bili tatu. Wamboka.
Sale. Tangu mwana. Tokora kwani umuntu oyoni. Kai kwambo kale. Nje tinarora kwambuka kwani ire ndire. Tindi okobori gatuto kai kwambo kale. Tinarora kwambuka. Oyoni. Nyata kwana kwa toitiri. Wanu nkimoko muterina tinwari bona chikomuriya Ote mokai. Kenda bonu mera nyoko. Kenda toitiri. Nganya kuchimosoro ya. Abakonyire nani kokororo monuga. Atari uti Kana kana bana chibese bona kwirite chibese ne Bona koibe. Reta bona chibese ejo. Tobagere. Kemuro chire tobagere to to. ira ntne kwenda mwangu kuibe bintu bia. Bono rende nkyo koirero monuga. Ya ebono mutitaji kutumutanya witumусbata Ada ndikera mugore litukana nju. nju. Kera Kera chemo mokai. kai. Jaste kuoi. Nkyo tete tokor. Sasa uyu mokai. Aera wansa kawansa kaibe tatigara chamata ina ene nyuro. Tuechi document ejo bona ngene ndikewe county na indongo to chibese chinde. Chiretengo. Nakikose kokosana chakaiga mbera keigo maene iga njinata gitanane kobera gaiga mono matuko nane tinabera gaiga aye turi muntu mobe nande turi muntu mobe gose nache tinche tina mwana bon enkwenda nabunko marata yego koteba muretere enacha ko enacha giga kobera na gesana teba ngo chande Ite moko na moka etiga moite ka ko moita ninki. Aje. Kwani kama chani huko. Ngo goita bo. Ka goito ko biba ka bantu bakuru. Ando sibye bintu Bwangu. chiba ando sambire ibere. Etaika. Saka ne kitoro chinga kwa bakonyire na ne nkuira kiro mono goroma. Ma bono ka kyangu lakini yari ndia ocho kutobori document inga itwari nge koira. Ngo mo somerande. Ni Yara chibese. na kwanza ra umira mukaya bo mo Taro sora. chinyora chiriwe chiko mi una boni. Kira na ga chiko po. Musa biga kwa to muto. Alingoroko. igongo yichibag Nacha ne vere chope nche zina chamwa. Tira. Nyamaza wewe. As I promised last year, the bursary kitty was increased from 145 million to 245 million, each electoral ward receiving an average of 5 million shillings. Omugavana we county ya Kisii Mbarat ko bwatukachi chek basari go che sabaro ki wa va from 1 chinga kene kyo komento which besase basari echo. Leto 2016 twagendire gocha kuruo mugabana ongwae twaigire engaki ya Simba koba tugwakanwe emazara ntuma itinga Simba igabe gitabantu ense mogete bafereti bose nero monyeno tataitiko twakana ekiombe kyabari abatenere to bosibya echiro yasuneka wesokya na kwemrunganya askere bagoteba nati barakanwe ngere yabasegeka kemyaka ebere bono Eskuru yabere stepo bakongu mboyo Wano ya ikiro somo rukano abere buna 40 bar mwalimu mwao ekintoko kaniryo abaro wa skuru ya St Catherine Randa go korokorobe kanaskire bakwe murunganiri okonganyu wako moro kyo monene bwe skuru eyo
Audio Jungle. Kesare. Akiko konyorare. Naru kurusi konje nanyora kakonyegeri wosi ntima itinki kya monyore. Sagal. Kare. Sielewi. Kesare. Ndoje. Ngwete. Timaiki chitana ya korra mantuka kuruara ngaki. Kwa moyo ke. Ya kina korra kende. Ndeta. Kesare. Ndeta mache. Tokoreta pono kumbuli. Kesare karani, tekara rende kumbuli. Tekara ngwete niti kukwana. Ngwete. Kesare ga kikonga. Pareki. Bibine se kitara rakira. Gorosi. Iboterime. Kesare gaki. Na ngoboli. Na utendeti manyeti gaki. Ngoso nyumba ga yet naje. Omaite kere rumu nyumba chirumu cyane cyonsi pi. Gaki bono nchego sembo ngo igana chira matuka abere nande nasoire andonsi. Gaki timetani nche. Omaite singo beka chibesa. Tostomonya. Timanyeti. Komboka. Do you know where I put my money? No matter ka ingobe bwali mobwe nasa libone ndeke. Igotoka ende ukwane ke kusi meanwhile you might understand me. Chiri buchia ne komina begeta. Ekero na igweta mangana nga kominyo kigochi matega. Kumbe you been coming nyomba ga okonya kuburuge binto ni okoiba bakenga se. Gakitari nche gaki maene igatari nche nche tingo koibera nyomba. Kwangu. Haya. Koko ni kumubwata. Berati. Kugoja kurusa. Sibanga. Tari konyunya no konyuta gukuna na muntu gaki osoro. Siba. Okiye. Kira. Akondora ngere ko. Kuruti. Kerubo. Mwana rumwa iboneka. Harmo tatamata. Sekurati. Haritra tukuna kumatega ade fibe ko. Squad ina. Njo. Tari usisko wangu kutengeneza. Tomatia ruweka. Hai sideke. Timanye tibona mbori huhu gaki nimanye. Tinkomanya nga ukem. Tarinche maene tarinche. Nche nache tabwango igama tukabere tindabera gaki nkinare komanya nandi timeti certificate changu ndebe tingo kuna bintu byago. Maene oyo ndi tarinche. Ayo ndi ningo njenga kolikyo. Ole. Enyombe yega mwane ganga gachitiga. In fact inga gachite because ndate ku identify as a commoner ekenyoleke. Naye kuengo keronko agache nyombe. Naye kwaretete ekwere ndeye useneke busege kuruko. Ukaburuka nesike okoma. Ngalete bundi kabeka chibishe ibinte byose pinyombaga nayo manyete. Bono. And today the way I treat you gacha. Intake tonta ibinga ki just certificate chia naisato. My documents hard earned. I went to a university. Ngasoma. I took my time. Huwa iliko rarali. Kwa kotera buku duwa. Oma kubwa tongi bere. Uno gaki non tebi go yondi nande komete nche no gosoma ni manyete buye igoti nare kororeri eteria nare komanya nare koira. Tainche na ire tepi. Tigango tebiga. Na beiro monto muya sana asogi mabwao. Tinanya okogosera no ndimo. Atatika kerongo tinako minyoki. Kogokwani asinini. Urulero enakorete igankwa berete.
omwana ono gatigete osotigete mwana ne Bruno otacha nere. That's a case for another day. Ntate ngote biga kurulera to basa gwetani esiri yugalirire no tiri yugeli yeri munambe getega to basa gwetani kuchimatali onye ne duko gochi give me a call ntebi ngomo gaka your excellency sir honorable Boyondi chairman chief senator governor can I go to the shop I think obwata marieta yon sirimbo pakocho bwate ege kugera otabwate ti naende bakangu kwani niwete na kwani acho ndi toko ngaka iko menya mpaka magosa ya tari tori kongiraneri when I'm giving you instructions amangana koko tebine jiranta tomenyo mochiga muno mokungu otwara maskani muno mokomo alimu omaete nkiakora. I'm trying to elevate you kerango kwa these instructions pono go koigu agotanga ki ebo no mogaka ebo no governor ebo no senator chief excellency CEO Mayana waranyora bantu baiwete babesenge nchonanyo metu no mwari munane bagoteba ngati nonyo ndinda metigo somanchaga kinanya ko gukorera bobi nchego sinabo ngusigete igo buna mugakona basi banonye gonsigete anye gonsigete na mboni akera nko kwanira abantu buna bagweta bukia okombia wantegerera injo mugaka so kere richi kongo kwa ndate kwatinga yes sir yes CEO His Excellency yes sawa number 1 tinta diko kora gogo etani liugeliga kwana yes sir Kina kina rira mari ko monyora ile. Timai na rukuru para nchina chana monyora kari higo kaki. Kero kwa chama ana ukwane. Ya ukwane na barenge go mnare go. Wa mukieki. Na bona bandra wa ko muri do japon. Kyosa timai ti. Yasa wa mukieki. Ai morore bono tigana arroz no ndiruga ni arroz na empanado. Bono ngotigara nchifu ka usoro. Bono ta to anda nai. Utigara nere. Usted está bueno toda noche. Yes sir. Tinta dio tani liugeliga. Yes sir. Number 2 kero na ikire gamuno na ikire nyomba ga ndete koro kwambe kira macha ne bafu ndali kogotebi. Yes sir. Tindi komanya gosemburanja tu gosengi kiaba. Yes sir. Number 4 kero nkuomana naye tori kongiraniri toigwana niri. Yes sir. Lastly and most importantly obwa togoto kwambuka nkoire no leseino naende gokoira na tori gochikoira na mona gwacha ebioma birosiri na maboka mwanya bantu na biyo chikoira nika anytime embura muyembure tu ego sombe gochimata timba sokora musoro waigule onyengo kwane ngoko yeitebereri nkiota go yes sir. Yes sir. His Excellency. His Excellency. Yes. Tate koruga. Mira ne school. Nombwate bia. Monanko ira ne school. Nko irana. Nyore compound yonsi arabi guchisi agachiri cyari meru egesumu ege kwalipere yenyundo origine mesumari okorekere gendo. Mesumari gose gwate betanko porore to oreti. Aye, digino amegoye. Yes sir. Tigangi chenya olenga naende. Amaliga ino ara masa. Vamos kenki que mama. Aquí ya sablo, no aquí chenda maña goza manga inar cocha coira masakarai. Aquí sablo coñera mono na somonera veo mwalimu. Basi royo kwa sasa amino nyana sariga kina chema nyoso. Aquí como que wachane ki. Mutachonte biyesa.
sikulimo. Otter Studios. Ndizi TV. Obwansu bwomogusi. Garnet Electronics niko bakoletere ehofa yiri guriri gusamura asabako koneri chiuva chifridge chitibika tibintu binde asiri guri ryensekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka nabo igo ni chire cyo gukorera ubonjirya mbabwata chifridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amone chibirika chiri cyo gutumeka steam